Ready? What a wonderful day. The sun is bright, the sky is blue. Woo! Shut up! It's hot. Makes me wanna go. La da da. La da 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 da. Da da da. Day. The sun is bright. Go! The my chili dog is hot. Makes me wanna go. La da da da. La da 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 da. Da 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 da. La da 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 da. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da. Da da. Reach that goal with the fastest time. So I'll drop this line.